Парнеллӗ, пархатарлӑ Тӑван ҫӗршывӑм, эсӗ ман хӗвел хӗлхемлӗ, ешӗл варлӑ чечекленет уй-хир, вӑрман. Ҫурхи ҫанталӑк вӑй-хӑватлӑн чӗртет чунри ӑс-хакӑла. Ӗҫчен ман халӑх, пин-пин аллӑ, тем чухлӗ унӑн ыр йӑла. Сывлӑм шӑрҫиллӗ, уҫӑ ҫиллӗ сывлать ирхи улӑх-ҫаран. Сим-пыл тутиллӗ, ҫутӑ пиллӗ, чунра эс асамат каран. Пин-пин сӑмахлӑ, пин-пин саслӑ, юратупа ҫунат саран, чунпа хӑватлӑ, вӗҫсӗр аслӑ тусусене эс вӑй паран. Тӑван ҫӗршывӑм, ӑраскалӑм, ман пурнӑҫӑн сӳнми тӗвви, эс вӑйлӑ, сывӑ, ҫирӗп халлӑ, хевтеллӗ ташшусен кӗвви. Тӑван ҫӗршывӑм, хӗр те ывӑл, ҫурат, ӳстер эс кунсерен. Ман юрӑ-сӑвӑ, Чӗлтӗр ӑвӑ, савап сана эп чӗререн. Ыр каҫ, хаклӑ тӑвансем, тусӑмсем, ыр ҫыннӑмсем. Манра пӗр харӑс вырӑс тата чӑваш юнӗ юхать. Чунпа вара эпӗ чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗ. Ҫак залра паян чунпа пуян, ирӗклӗ, илӗртӳллӗ, черчен чӑваш хӗрӗ-хӗрарӑмӗ пухӑннӑ. Уяв кӑмӑлне пӗрле пайлама вӗсем пекех маттур та ӑслӑ, харсӑр, хастар та мӑнаҫлӑ чӑн-чӑн чӑваш арӗсем те килсе ҫитнӗ. Пӗлетӗр-и, манӑн чи юратнӑ хаҫат вӑл Чӑваш хӗрарӑмӗ. Эпӗ ӗненетӗп тата шанатӑп. Эсир, тӑвансем, паян ҫак залра ҫумӑрта ларакан чӑваш хӗрӗсемпе хӗрарӑмӗсене хисеплесе кӑна мар, Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫата та юратса килнӗ. Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫат Питӗ паллӑ хаҫат. Ун ҫинчен илтмен ҫын сирӗн хушӑра ҫук пулӗ тетӗп. Нумайӑшӗ ҫырӑнса та вулатӑр пулӗ-ха. Хӗрарӑмсем валли кӑна мар, арҫынсем валли те тухакан хаҫат ҫичӗ ҫул тултарчӗ. Ҫак хисепе ытараймасӑр эпӗ тата Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫат Илемлӗ ҫурхи кун туссене кӗрекене пухса ҫак ӑшӑ пиллӗ те ҫутӑ туйӑмлӑ зала йышпа савӑнса, чунпа хӑпартланса уяв ирттерме шут тытрӑмӑр. Сӑвӑсем пушӑ вырӑнта ҫуралмаҫҫӗ. Кашни йӗрки чун ыратӑвӗ, чун хурланӑвӗ, чун савӑнӑҫӗ. Кашни йӗрке ҫаврӑмӗ ман чӗререн юн тумламӗ евӗр сӑрхӑнса тухнӑ. Вӗсене кӗвве хываканӗсем вара манӑн чи ҫывӑх туссем Петр Романов, Олег Кӑйкӑр, Клара Сокина, Алина Михайлова, Александр Мингалев, Михаил Федоров, Василий Филиппов, Александр Осипов, Юрий Жуков. Паян пирӗн уявра манӑн Альбина Юратун сӑввисемпе кӗвӗленӗ юрӑсем ҫеҫ янӑрӗҫ. Хамӑн юрӑҫ тата композитор туссемпе пӗрле эпӗ утмӑла ытла яхӑн юрӑ кӑлартӑм. Нумай юрра эсир халиччен илтнӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри чӑнах та хит та пулса тӑчӗҫ. Юрӑҫисене те эсир пурне те паллатӑр. Вӗсем паян ҫак залра, ҫак сцена ҫинче сире савӑнтарӗҫ. Чӑваш хӗрарӑмне чун-чӗререкен юратакан хаҫатӑм малашне те юрӑҫсем ҫинчен илемлӗ тӗрленчӗксемпе интервьюсем пичетлесех тӑрӗ. Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫата ҫырӑнма анчах ан манӑр. Эпӗ, Альбина Юрату тата Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫат вулакансене пӗр-пӗрне юратса тату пурӑнма сунатпӑр. Чӑн та, ҫӗр ҫинче чи илемлӗ те чи вӑйлӑ туйӑм вӑл юрату. Юратӑр пӗр-пӗрне. Юрату сӑмахӗсемпе савӑнтарӑр савнӑ ҫыннӑрсене. Халӗ вара эпӗ ҫак ӑшӑ пиллӗ сцена ҫине чӑваш эстрада юрӑҫине Константин Ефремова чӗнетӗп. Кӗввине ман тус-юлташӑм Василий Филиппов композитор кӗвӗленӗ. Вӑл паян ҫак залра ларма пулмалла. Тавах ӑна ҫак илемлӗ юрӑшӑн. Асамлӑ юрату ятлӑ юрӑ. Ҫак юрра Константин Ефремов Хыпар издательство ҫуртӗнче ӗҫлекенсене тата унӑн маттур та хастар ертӳҫине, генеральнӑй директорне Алексей Леонтьева халалласа юрлать. Тархасшӑн, кӗтсе илӗр, сирӗн ятпа ҫак сцена ҫине Константин Ефремов тухать. Асамлӑ юрату! Перегач хисеплӗ Асамлӑ кулӑпа тулатӑп ҫав кулӑ ячӗ юрату. Асамлӑ туйӑмпа пурнатӑп ҫав туйӑм ячӗ юрату. Ҫут тӗнчене чунтан саватӑп, кунта килӗшӳпе тату. Асамлӑ, асамлӑ, асамлӑ. Асамлӑ сӑмах юрату. Тӑванӑм пурнар ӗмӗре. Пурнар савса тату. Асамлӑ, асамлӑ, асамлӑ. Асамлӑ сӑмах юрату. Тӑванӑм пурнар ӗмӗре. Пурнар савса тату. Асамлӑ сӑмах юрату. Тӑванӑм пурнар ӗмӗре. Пурнар савса тату. Асамлӑ, асамлӑ, асамлӑ. Асамлӑ сӑмах юрату. Тӑванӑм пурнар ӗмӗре. Пурнар савса тату. Асамлӑ туйӑмпа сунатӑп ҫав туйӑм ячӗ юрату. Ҫут тӗнчене чунтан саватӑп, сунса килӗшӳпе тату. Асамлӑ туйӑма мухтатӑп, тӗп пултӑр шелсӗр ырату. Асамлӑ ҫутӑпа тулатӑп, сыв пултӑр ӗмӗр юрату. Асамлӑ, асамлӑ, асамлӑ. Асамлӑ сӑмах юрату. Тӑванӑм пурнар ӗмӗре. Пурнар савса тату. Халӗ Костя Ефремов сире тепӗр юрӑ юрласа парать. Унӑн ячӗ «Таврӑнсам». Таврӑнсамччӗ кӗввине каллех Василий Филиппов композитор ҫырнӑ. Тархасшӑн, чӑваш эстрада юрӑҫи Константин Ефремов, вӑл ман питӗ ҫывӑх юлташ. Ӗнер санпа тутлӑ эсӗ, тӗнчере ылмаштарнӑ чух. Тек сана салмастӑп терӗн эсӗ, шурӑ ҫӗмӗрт ҫеҫке ҫурнӑ чух. Таврӑнсан савниҫӗм, таврӑнсамччӗ, сансӑр пурнӑҫ теп-тек ҫӗр ҫинче. Кунӑмсем пуш-пушӑ, каласамччӗ, халь-мӗнле пурнас ман ҫӗр ҫинче. Самантрах тӗнче хуралса ларчӗ, чӗркесренче урайӗнче. Чӗре улӑхне сивпӗр капланчӗ, чунӑм паннӑ вӗре кӗленче. Таврӑнсан савниҫӗм, таврӑнсамччӗ, сансӑр пулнӑ тетте ҫӗр ҫинче. Кунӑмсем пуш-пушӑ, каласамччӗ, халь мӗнле пурнас ман ҫӗр ҫинче. Таврӑнсам савниҫӗм, таврӑнсамччӗ, сансӑр пулнӑ тетте ҫӗр ҫинче. Кунӑмсем пуш-пушӑ, каласамччӗ, халь мӗнле пурнас ман ҫӗр ҫинче. Хура туйӑм туртса кайрӗ, тӗпсӗр авӑра ҫавӑрттарса. Аслати хӑрушшӑн кӗр-кӗрлерӗ, хӗреслинче ҫиҫӗм ялкӑшса. Таврӑнсан савниҫӗм, таврӑнсамччӗ, сансӑр пурнӑҫ тетте ҫӗр ҫинче. Кунӑмсем пуш-пушӑ, каласамччӗ, халь мӗнле пурнас ман ҫӗр ҫинче. Иртнӗ кунсене аса илсенче савӑшуллӑ тутлӑ каҫсене телей юманпа анчах пӗлсенче саншӑн килнӗ эпӗ ҫӗр ҫине. Таврӑнсан савниҫӗм, таврӑнсамччӗ, сансӑр пурнӑҫ тетте ҫӗр ҫинче. Кунӑмсем пуш-пушӑ, каласамччӗ, халь мӗнле пурнас ман ҫӗр ҫинче. Таврӑнсан савниҫӗм, таврӑнсамччӗ, сансӑр пурнӑҫ тетте ҫӗр ҫинче. Кунӑмсем пуш-пушӑ, каласамччӗ, халь мӗнле пурнас ман ҫӗр ҫинче. Мана умрах ҫӗнӗ кӗнеке. Унӑн авторӗ эпӗ. Ячӗ вара «Кӗтетӗп сана килсем». Манӑн ҫывӑх туссем питӗ нумай. Вӗсем пуррипе эпӗ пуян та. Вӗсем мана кӗнеке кӑларма та пулӑшаҫҫӗ. Юрӑсем тунӑ чухне аранжировкӑсемшӗн те укҫасем тӳлеҫҫӗ. Паян ҫак залра ҫак кӗнеке спонсорӗсем тата банкет спонсорӗсем те лараҫҫӗ. Атьӑр-ха вӗсене пурне те тав тӑвар. Пирӗн Чӑвашра ҫав пек маттур чӑвашсем пурришӗн. Хӑйсен укҫисене шеллемесӗр пирӗн пек ҫыравҫӑсене кӗнеке кӑларма пулӑшнишӗн. Пӗлетӗр ӗнтӗ, питӗ йывӑр паян кӗнеке кӑларма. Анчах та эпир, чӑваш ҫыравҫисем, талпӑнатпӑр. Сире. Юратнӑ халӑхӑм кӗнекесӗр, чӑваш чӗлхисӗр тӑратса хӑварасшӑн мар эпир. Халь эпӗ ҫак сцена ҫине тӗп спонсорсенчен пӗрне Аидӑна чӗнесшӗн. Тархасшӑн, Аида, тухсам сцена ҫине. Ырӑ каҫ пултӑр, туссем. Эпӗ паян ҫак творчество вечерне килсе ҫитрӗм. Альбина, юрату, сана юрату ҫулӗпе яланах юратса ҫӳремелле пултӑр. Эсӗ мана илтетӗн-и? Сана тата чун-чӗререн ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Паян ҫак залри пӗрремӗш кӗнеке тӗп спонсора пултӑр. Спасибо. Тавтапуҫ. Хӗрарӑма та ҫакӑн пек чуптӑву илемлетет, ҫавна пӗлетӗр эсир, арҫын анчах мар. Йӑл кулакан чӑваш пики хӗрарӑмӗ такама та килӗшет. Арҫынсем хатӗр пулӑр, пуканӑрсенчен ҫирӗп тытӑр. Сцена ҫине илӗртӳллӗ йӑл куллипе хӑватлӑ арсен чӗрисене туххӑмрах парӑнтаракан Лариса Васильева васкать. Куллу сан куллу, кӗвви Олег Кӑйкӑрӑн. Ҫак юрра эпӗ Чӑваш хӗрарӑм хаҫат редакторне Маргарита Ильинана тата пире калама ҫук кирлӗ хаҫата чӑваш хӗрӗмне кӑларакансене халаллатӑп. Тархасшӑн, кӗтсе илер Лариса Васильева. Альбина Любимова юрату. Маттур чӑваш пики, эпӗ Ларисӑна питӗ юрататӑп. Ун пек маттур пикесем пулсассӑн пирӗн чӑваш ҫӗрӗ пӗтмест. Халь эпир ҫак залра ларакансене тепӗр ҫӗнӗ юрӑ парнелетпӗр. Мӗнле юрччӗ-ха Лариса? Эс утсам юнашар сукмакпа юрӑ авторӗсем Альбина Юрату тата Василий Филиппов. Пӗрремӗш хут ҫак залра паян янрать. Сирӗн алӑсем каласра. Лариса Васильева. Тавах. Тавах сана, Лариса. Санпа малашне те хитре юрӑсем тата нумай ҫырасчӗ. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ҫавӑн пекех ялан илӗртӳллӗ вӑл. Халӗ вара эпӗ ҫак сцена ҫине аппана Раиса Сарпи поэта чӗнесшӗн. Тархасшӑн кӗтсе илӗр, Раиса Сарпи! Вӑл пулман пулсассӑн, тен, эпӗ те пулмастӑмччӗ. Вӑл пуррипе эпӗ сӑвӑсем ҫырма хавхалантӑм. Вӑл маншӑн яланах анне вырӑнӗнче пулса, вӑл маншӑн питӗ пысӑк тӗслӗх. Паян вӑл манпа юнашар ҫак илемлӗ уява ертсе пырӗ. Альбина Юрату сӑвӑҫа йӑмӑкӑма тин ҫеҫ чупаттӑнччӗ ҫарран. Хур кӗтӳне кӗтеттӗн. Ӗмӗтленсе юратупа кӗрен парӑс кӗтеттӗн. Ахаль мӑнаҫлӑ. Альбина сӑвӑҫ тетпӗр. Ватти-вӗтти те юратса юратӑва итлетпӗр. Чун виҫипе тӗнче хакне курса, туйса виҫетӗн. Чун тӳпинче карап пулӑпе хӑюллӑн эс вӗҫетӗн. Вӗҫ малалла, ҫунаттусем унран-кун ҫирӗпленччӗр. Чун юррисем, сан ачусем хӗвеллӗн ирӗкленччӗр. Тӗнче тавра вӗҫсе ҫӳре хӑватлӑн, ӳркенмесӗр. Чӑваш ятне ҫӗклетӗн те чунне сиплетӗн эсӗ. Пуртӑлӑхсем йӗме манса сана итлеҫҫӗ тимлӗн. Юратура ӗннисене эс сывататӑн имлӗн. Ҫакна ан ман, поэзири атте-аннелӗх пилӗ сан ятупа, юратупа ҫӗн юратуллӑн килӗ. Сӑвӑҫшӑн чи хакли вӑл чун тата Юрату! Юрату! Тӗрӗс калатӑр. Ҫав туйӑмсене ҫырма мӗн кирлӗ-ха? Ручка кирлӗ. Альбинӑна ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сӑвӑсем ҫырма, поэмӑсем ҫырма, сӑвӑлла драмӑсем ҫырса халӑха савӑнтарма пиллетӗп, ылтӑн ручка парнелетӗп. Эпӗ вара сана кӗнеке парнелетӗп. Кӗнекерен хакли, пӗлетӗр-и, нимӗн те ҫук. Мухтанатӑп санпа, Альбина. Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫат тухма пуҫланӑранпа ҫичӗ ҫул та иртрӗ. Пирӗн халӗ хаҫатӑн чӑн-чӑн тусӗсем камсем иккенне пӗлес килет. Ҫӗнтерӳҫӗсене, паллах, чӑваш хӗрарӑмӗнчен тата Альбина Юрату поэтран кӗнекесем, парнесем кӗтеҫҫӗ. Пирӗн ҫавӑн пек ыйту. Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫатра миҫе ҫын ӗҫлет тата вӗсен ячӗсем тархасшӑн кам пӗлет? Хытӑрах калӑр, кам пӗлет? Ирина Пушкина. Тӗрӗс. Саринене парне партарасшӑн, Ирина. Ирина Семенова. Маргарита Ильина картире тархасшӑн Хаҫат ӗҫченӗсем хӑйсен ҫӗнтерӳҫисемпе пӗрле сцена ҫине тухаҫҫӗ. Альбинӑн ҫиччӗмӗш кӗнеки тухрӗ. Пирӗн вара чӑваш хӗрарӑмӗ ҫиччӗ тултарчӗ, ҫичӗ ҫулта. Ҫиччӗре ачасем шкула каяҫҫӗ. Апла пулсан пӗлӳ, шырав тӗнчине тухаҫҫӗ. Чӑваш хӗрарӑмӗ шырав тӗнчине тухнӑ кӑна-ха. Малалла унӑн ҫулӗ сулмаклӑ пуласси е тумхахлӑ пуласси Туран хуштӑр. Вулаканӑмӑрсем, тусӑмӑрсем сирӗнтен килет. Эсир пирӗнпе ҫыхӑну тытсан пирӗн ҫул малашне сулмаклӑ пулӗ тата ытларах. Лидия Сарине пирӗн чӑнах та чӑн-чӑн тус Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫатӑн эп ӑна ҫавӑнпа хаваспах парнене парам. Тавтапуҫ. Чӑваш хӗрарӑмӗ пурӑнать, чӑваш хӗрарӑмӗ чечекленет, Чӑваш хӗрарӑмӗ Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫатра тӗлӗнмелле пуян чунлӑ, илемлӗ, хитре чӑваш хӗрӗсем, хӗрарӑмӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Эп чӑваш хӗрарӑмӗпе мухтанатӑп, эп чӑваш хӗрарӑмӗпеле пурӑнатӑп. Тавтапуҫ чӑваш хӗрарӑмӗсене. Питӗ Сарине ҫыравҫӑ кун пирӗн хастар автор. Ҫавӑнпа пирӗн хӗрсене питӗ аван пӗлет тӳрех курмать. Сывӑ сунар Дарья Яхват. Чӑваш хӗрарӑмӗ ҫӗр ҫинче чи хӑватли Маргарита Ильина тата Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫат та пирӗн тӗнчере чи чаплӑ та хӑватлӑ маттур хаҫат пултӑр. Ырлӑх-сывлӑх, пуянлӑх, телей сунатӑп сире яланах Турӑ пулӑшса тӑтӑр. алӑпа ҫӳремест чӑваш, яланах тулли пурнӑҫ пултӑр. Ҫынна ярса памалӑх та, лартса памалӑх та, ҫитермелӗх те пултӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа тӳрех каҫарӑр та, Альбина юрату, эпӗ сана юрататӑп, ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Яланах сум, хӑват, телей, мул, пуянлӑх юрату пултӑр ятсанпа яланах. Сана та тулли парнелетӗп. Тамара, тавах сана, Даша. Кӑна пӗрле ӗҫетпӗр ӗнтӗ. Даша ку вара чӑваш хӗрарӑмӗн хастар тучӗ, тучӗ эс пулнӑшӑн питӗ савӑнатӑп, пиртен пӗчӗк парне тӗпелте усӑ курмашкӑн. Пӗлетӗр-и, эпӗ паян хама питӗ телейлӗ туятӑп. Ҫынсемпе хутшӑнма юратнӑран паян кунта мӗн чухлӗ ҫын та ӗнтӗ, ҫавӑнпа питӗ савӑнӑҫлӑ эпӗ. Хамӑн ята пӗлнӗ ҫынна эпӗ пӗчӗк парне парасшӑн. Хӑвӑрпа паллаштарӑр-ха тарӑшшӑн. Мана Валентина Петровна тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ больницӑра ӗҫлетӗп. Эпӗ питӗ лайӑх пӗлетӗп Маргарита Ильинна. Ӑна чӗререн ырӑ сывлӑх сунас килет питӗ. Ӗҫре ҫитӗнӳсем сунас килет тата. Спасибо. Тавах сире пуриншӗн те ҫырӑр, ҫырӑнӑр, эпир туссене яланах хавас. Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫатра эпӗ тинтерех кӑна ӗҫлеме пуҫланӑ. Тен, тен вулакансем ӑна палламаҫҫӗ те. Анчах та пӗр хӗр залра ман ята калани мана савӑнтарчӗ. Пӗлеҫҫӗ иккен, вулаҫҫӗ иккен. Чӑваш эпӗ Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Нурӑс ялӗнче ҫуралса ӳснӗ мана Вера Андреева тесе чӗнеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университетне вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн пурнӑҫ ҫулӗ мана Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫата илсе килчӗ. Тинех ман пысӑк ӗмӗт пурнӑҫланчӗ. Куракансем сире те пурне те ӗмӗтсем сире ялан пурнӑҫланса пыччӑр. Юратура телей, ӗҫре ӑнӑҫу сунатпӑр. Мана пӗлекен хӗрачана Лена тесе чӗнеҫҫӗ. Вӑл академире преподаватель пулса ӗҫлет. Пурне те сире тавтапуҫ эпӗ калатпӑр. Тӑван ялӑм, атте-анне, пичче-аппа, шӑллӑм йӑмӑк, пепкемӗрсем пурте пур пек. Анчах темӗн ҫитмест ҫак ҫыхӑнура. Тулли телейлӗ пулма мӗн ҫитмест-ши? Паллах, чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫат ҫитмест. Эсир ӑна ӑнлантӑр пуль ӗнтӗ. Апла пулсассӑн тулли телейлӗ пулас килсессӗн мӗн тумалла? Чӑваш хӗрарӑмне ҫырӑнса вуламалла. Тавах сире килнӗшӗн, ҫакӑнта вӑхӑт тупнӑшӑн пире валли яланах ҫапла пӗрле пуласчӗ пирӗн сирӗнпе. Тав тепӗр хут. Юлташӑмӑрсен тепӗр хут тав. Хӗрсен чун ҫунтармӑшӗ, калама ҫук илӗртӳллӗ те пултаруллӑ чӑваш арӗ, композиторӗ, юрӑҫи кам-ха вӑл пирӗн? Терӗ Петр Романов. Сцена ҫине Петр Романов сана чӗнетпӗр. Пулну сан пулну. Сӑввине Альбина Юрату ҫырнӑ, кӗввине Петр Романов хӑех шӑранса кӑларать тесе хыттӑн алпапӑр, пӗлне вӗреннӗ юлташсене Ырӑ пултӑр. Тавтапуҫ, Альбина. Тавтапуҫ, Раиса Васильевна. Ҫав тери хавас сирӗнпе тӗл пулма. Алӑсем ҫтасен! Ҫаплан чаки! Хоппа! Хоп! Маттурсем! Куртӑм сана саккан урамра, Пӑхрӑм куҫран иленес йӑл кулса. Кайрӑм утса урампа малалла, Чӑтаймасӑр пӑхрӑм эп ҫаврӑнса. Хускатмасӑр тӑтӑн эс ман умра, Йӑлтӑр кулу илӗртрӗ ман чуна. Хускатмасӑр тӑтӑн эс ман умра, Йӑлтӑр кулу илӗртрӗ ман чуна. Пырса та тепӗр тавах. Тӗлӗнсе каймалла, тӗрӗс каларӑм вӗтӗ. Мӗн тери маттур юрӑҫ. Ҫурхи илем. Кӗввине Володя Михайлов кӗвӗленӗ. Юрлаканӗ Петр Романов. Ҫак юрра эпир уявӑн тӗп спонсорӗсенчен пӗрне, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строительне, Ишлейри кирпӗч завочӗн директорне Николай Алексеевич Платонова парнелетпӗр. Вӑл чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫата питӗ юратать, паллах, пире те чӑваш хӗрарӑмӗсене вӑл питӗ-питӗ юратать. Кӗтсе илетпӗр. Чун-чӗререн саламлатӑп. Ҫурхи халь таврара, юрла-юрла ӳкет тумла, ешӗл папка ҫул. Паян ҫак залра ман ҫывӑх туссенчен пӗри, вӑл Чулхуларан васкаса ҫитрӗ, чӑвашла тӑрӑшсах вӗренет. Эпӗ халь ӑна сцена ҫине чӗнетӗп. Тен, вӑл хӑй те пире пӗр-икӗ сӑмах чӑвашла калӗ. Дмитрий Валерьевич Донсков, федераллӑ инспектор. Тархасшӑн, сире сцена ҫине чӗнетпӗр. Вӑл мана пурнӑҫра питӗ нумай пулӑшса пырать. Тавах ӑна уншӑн. Ырӑ каҫ пултӑр. Хисеплӗ, хисеплӗ Альбина Юрату, хисеплӗ журналист, чӑваш хӗрарӑмӗ, хаклӑ туссем. Вы знаете, какое самое часто употребляемое слово у Альбины? Юрату. Самое часто употребляемое слово – это любовь. Это то, что может спасти мир, то, что двигает мир, то, что является, ну, вообще нашей такой стратегической установкой. Вот я работаю в организации, которая занимается стратегическим развитием в администрации президента Российской Федерации. И вам могу ответственно сказать, что вообще без любви нам никуда. Друг к другу, к женщине, у женщины к мужчине. Любовь самое главное. Если мы будем делать для других только то, что хотим, чтобы делали нам, этого достаточно. Не будет ни войны, не будет бед, ничего. Я думаю, что даже наводнений не будет после этого и стихийных бедствий. Поэтому я бы хотел поздравить Альбину и газету «Чувашская женщина» с вот этим праздником. Это большое событие. Я думаю, что вообще, опять же, с точки зрения стратегии, совершается очень большая вещь. Да? То есть мы, это еще такой, ну, следующий шаг к тому, чтобы, ну, больше уважать себя, уважать свои корни. Это очень здорово. Вы делаете большое дело. Я бы хотел вам подарить небольшой символический подарок. Я его вчера купил. Он мне очень понравился. Мне кажется, он вам тоже понравится. Это такой хрустальный колокольчик. Чтобы все песни, они лились так звонко, так изящно, чтобы стихи были гармоничными и красивыми. Сейчас я это... Сначала я вручу. Это вот вам колокольчик такой. Чтобы вот... Ну, наверное, чтобы любовь также вот звонко развивалась всегда у вас. Всех благ, всего хорошего. Можно я вас поцелую? Можно я вас? Ҫакӑн пек илемлӗ арҫынсем чуп тусассӑн хам та 17-ре пекех туятӑп хама. Ҫапла вӑл юрату ҫамрӑклатсах ярать. Халь эпӗ сцена ҫине Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен преми лауреачӗ Илемпи ташӑ ушкӑнне чӗнесшӗн. Ҫурхи парне ятлӑ ташӑ. Ертӳҫи Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Геннадий Экемеев. Ҫак ташша эпӗ, паллах ӗнтӗ, кама парнелеме пултаратӑп? Дмитрий Валерьевич Донскова. Уважаемый Дмитрий Валерьевич, сейчас специально для вас мои друзья спляшут прекрасный танец, который называется «Ҫурхи парне. Весенний подарок». Только для вас. Пожалуйста. Тархасшӑн, сцена ҫинче Илемпи ташӑ ушкӑнӗ. юрлаҫҫӗ, савӑнтараҫҫӗ. Вӗсем парне илме хӑнӑхман, хӑвӑртрах сцена ҫинчен тараҫҫӗ. Ташланнӑ хыҫҫӑн чӑнах та тӳрех асӑнмана йывӑр. Анчах та паянхи кун хамӑн ҫурхи кӑмӑлпа Альбинӑн ҫурхи кӑмӑл праздникне, унӑн сӑввине, унӑн ҫын, кашни ҫыннӑн чунӗ патне пыракан сӑмахсене калас килет. Унӑн пӗр сӑввине вуласа парас килет. Сарӑ кун ҫӗршывӗ чунӑмра, кӑвак тӳпе пӗр пӗлӗтсӗр таса, сиссе пӑхать хӗвел ялан унта. Ӳсеҫҫӗ чечексем, юрлаҫҫӗ кайӑксем, шӑнкӑртатса юхаҫҫӗ ҫӑлкуҫсем. Пулса курнӑ пулсан чунӑмра ҫӗршывра уйрӑлнӑшӑн манпа шеллетӗн хӑна. Тупас ҫук эс ҫак тӗпсӗр уҫлӑхра чунӑмри пек сарӑ куна. И уже мӗне калас, хам хальхи состоянинчен ҫак сӑмахсене калас килет. Сан чуну чӑваш вилмен, сан чуну чӑваш пӗтмен, сан чуну чӑваш манӑн сӑввӑмра. Сан чуну чӑваш манӑн юррӑмра, сан чуну чӑваш манӑн ташӑмра. Паян пирӗн хутлӑ-хутлӑ уяв. Эпир Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫата та мухтатпӑр. Эпир артистсене мухтатпӑр. Пуринчен ытларах эпир паян ҫак кӗнекене, ҫӗнӗ кӗнекене Альбина Юратун «Кӗтетӗп сана килсем» кӗнекине мухтатпӑр, ӑна ҫӑватпӑр. Альбина Юратун сӑввисем куратӑр-и мӗнле янраҫҫӗ? Кашни артист, кашни чӑваш хавхаланса вулать ӑна. Итлерӗр пулӗ чӑваш радио хумӗ ҫинче ҫак кунсенче питӗ-питӗ лайӑх Передача пулчӗ, артистсем вуларӗҫ. Артистсемпе ҫӳресе Альбина Юрату хӑй те калама ҫук чаплӑ артист пек сӑвӑ вулама вӗренсе ҫитрӗ. Итлесе пӑхар-ха. Хытӑ чупатпӑр-и? Хавхалантарар-ха. Хӗреслӗ ҫиҫӗм варринче кӗтетӗп сана. Килсем. Виҫӗ ҫул юппинче эп пулӑп пӗччен. Килсем. Астӑвӑм кӗрекинче иккӗн ҫутӑпӑр ҫурта. Килсем. Ҫӗрпе пӗлӗт пӗрлешнӗ ҫӗрте Шупка кӗрен пӗлӗтсем айӗнче эп пулӑп сан килсем. Чӗрем тӗпелӗнче чи илӗртӳллӗ куллӑмпа йышӑнӑп сана. Килсем. Тӳпери ҫӑлтӑрлӑ уйра ҫӑлтӑрсенчен тунӑ ҫыхха парнелӗп Сана килсем. Тута хӗррипе эс илтмелле ҫеҫ пӑшӑлтатӑп пӗр сан валли хатӗрленнӗ чи ҫепӗҫ те сӑваплӑ сӑмахсене. Килсем, чунӑм, пылакӑм, хӗвелӗм, ачаш ҫилӗм, каҫхи шӑплӑхӑм, Ирхи сывлӑхӑм, кӗрхи тунсӑхӑм, ҫурхи илемӗм. Аякри ҫӑлтӑрӑм, хӗрӳ вучахӑм, килсем ман пата. Мана пӗр эсӗ ҫеҫ кирлӗ. Мана чӑн-чӑн арҫын ҫеҫ пама пултаракан ӑнлану кирлӗ. Килсем, эп кӗтетӗп сана. Ку шампанскине ӗҫме сире кайран банкет залне чӗнетӗп. Унта пире Аксар фирма сӑра та илсе килсе пачӗ. Сӑри питӗ кӑпӑклӑ та тутлӑ. Хаклӑ куракансем, сирӗн алӑри йыхрав хуҫисем ҫине 70 те ҫиччӗ тесе ҫырса хунӑ. Чӑвашӑн ҫак хисеп яланах сӑваплӑ пулнӑ. Эпир те уява ҫак хисеппех ҫыхӑнтартӑмӑр. Сӑлтавне кам пӗлет? Ҫавна парне кӗтет. Пирӗн парнесем нумай, сӗтел ҫинче кӑна мар. Ҫавӑнпа хыҫалта та тӑраҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене парне кӗтет. Кам хӑюллӑ, кам тухать кунта? Халь пирӗн конкурс пулать. Лариса, тӑрсах кала халӗ. Эс питӗ-питӗ маттур хӗр, пӗлекенскер. Ҫӗнтерӳҫӗне сцена ҫине тухма ыйтатпӑр. Тархасшӑн, Лариса Табакова. Пирӗн чи ҫывӑх юлташ. Мышшӑвӗ тет. Ну, каҫару ыйтатӑп. Эпӗ ӑна хӗр чухнехи хушамачӗпе пӗлетӗп. Акӑ унӑн мӑшӑрӗ. Вӑл телеоператор. Питӗ килӗшӳллӗ ҫемье. Тавах. Чӑваш мансан кайтар хӑшшӑн. Ҫакӑн пек чӑваш юррине чӑваш халӑхӗ патне ҫитерекен юрӑҫсем пур чух тапӑртатса, ҫӗр чӗтретсе чӑваш ташшине ташлакан ташӑҫсем пур чух, чӑваш сӑмахне хаклакансем эсир пур чух, Альбина Юрату та ҫичӗ кӗнеке кӑна мар, чӑнах та 70 те, 70 те ҫиччӗ те, ҫичҫӗр ҫитмӗл ҫиччӗ те кӑларӗ. Чӑваш хӗрарӑмӗ те ҫак уява питӗ тӗплӗн хатӗрленсе ҫиччӗ тултарса саккӑра та ҫитрӗ ӗнтӗ. Вӑл та ҫичӗ ҫул мар, 70 ҫула ҫиттӗр, ҫичҫӗр ҫула ҫиттӗр, ҫичӗ миллиона ҫула ҫиттӗр чӑваш хӗрарӑмӗ те. Тавах сире. Апла шутласан та, капла шутласан та чӑваш хӗрарӑмне ташласа ҫӗнтерекен ҫуках. Савнине ташша чӗнсе кӗтсе ывӑтнӑ Татьяна Леонтьева тӑпӑртатса сцена хыҫӗнче тӑрать. Ку юрра Татьяна Леонтьева Хыпар хаҫатӑн редактор ҫумне Илемлӗ те илӗртӳллӗ чӑваш арне Геннадий Максимова парнелет. Кӑтарт-ха хӑвна, Гена. Сана мӗнле хытӑ юратаҫҫӗ чӑваш хӗрарӑмӗсем. Кун пек пултаруллӑ чӑваш арӑмӗ чӑнах та питӗ калама ҫук илемлӗ ача-пӑча ҫуратма пулать. Ҫухалса ан кайӑр, усӑ курӑр. Халӗ вара эпӗ сцена ҫине Татьяна Леонтьевӑна чӗнетӗп. Чӗнсем ташша ятлӑ юрӑ. Сӑмахӗсем паллах манӑн, кӗпи вара Олег Кӑйкӑрӑн. Тархасшӑн кӗтсе илӗр Татьяна Леонтьева. Кӗҫ пултӑр. Пӗрле ташларӗ? Юратнӑ мӑшӑр, ытарми анне, хӗрарӑм эсӗ, ҫулӑмлӑ поэзи, чуна ҫӗклентерен ҫӗн юрӑ эсӗ, пӗр сӑмахпа, пурнӑҫ тӗвви хӗрарӑм. Хӗрарӑм пурнӑҫ тӗвви иккенне пӗтӗм арҫынсене ӑнлантарас, вӗсен чунне витерес тесе иртен пуҫласа каҫчен тӑрӑшса ӗҫлет Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫатӑн редакторӗ, эпир пурте юратакан маттуртан та маттур журналистка, тӗпчевҫӗ Маргарита Ильина. Халӗ ӑна сцена ҫине чӗнетпӗр. Пурте тӑвӑллӑн ал ҫупатпӑр. Юрӑҫсем ахальтен мар калаҫҫӗ. Пӗрре сцена ҫине тухсан ҫав сценӑсӑр пурӑнма ҫук теҫҫӗ. Тухса куртӑм та сцена ҫине вӑл вырӑнтан лараймастӑп, сике-сике тухатӑп. Чӑнах та сценӑсӑр пурӑнма ҫук пӗрре сцена ҫине тухсан. Куртӑр ӗнтӗ, мӗн тери маттур юрӑҫсем сирӗн умра пулчӗҫ. Питӗ илемлӗ, тыткалама пӗлеҫҫӗ, ташлама пӗлеҫҫӗ, авланма пӗлеҫҫӗ. Мӗн ҫисен ҫавӑн пек йӑрӑс пӳллӗ-ши вӗсем? Кама юратаҫҫӗ-ши вӗсем, кама саваҫҫӗ-ши, миҫе качча тухнӑ-ши, кампа уйрӑлнӑ-ши? Пӗлес килет-и? Чӑваш хӗрарӑмне пултӑр. Вӗсем ҫинчен пурин ҫинчен те вӑхӑтӗнче чӑваш хӗрарӑмӗнче ҫырнӑ. Акӑ, сӑмахран, Аида. Альбина Юратупа Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫатӑн уявне хутшӑнас тесе ятарласа вӑл Мускавра пурӑнать, Мускавран персе ҫитрӗ. Аида ҫинчен Чӑваш хӗрарӑмӗнче ҫырнӑ. Чӑваш хӗрарӑмӗ ҫинчен те, ытти ҫинчен те, чӑваш хӗрарӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫинчен нумай калаҫрӑмӑр, пӗлтӗмӗр. Анчах та ман сире вӑт ҫакӑн пек ыйту парас килет. Чӑваш хӗрарӑмне ҫыракансене пӗлетӗр-и-ха? Чӑваш хӗрарӑмӗн штатра тӑман авторӗсене. Сӑмахран, юрату темипе чӑваш хӗрарӑмне пӗр вӗҫӗм статья, хайлав, сӑвӑ кам ҫырать? Паллах, Альбина Юрату. Тархасшӑн чӑмарах кил, Альбина. Кам пултӑр ӗнтӗ? Альбина Юратӑва эпир малашне те ҫак темӑпа, юрату темипе, юрату ҫинчен татах та хавхаланса ӗҫлеме ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр, тенӗ пурӑна киле кам пӗлет, наука ӗҫӗ те ҫырса пӑрахӗ. Эсир пулӑшсан, эсир алӑ ҫупса хавхалантарсан. Хальлӗхе вара вӑл чӑваш хӗрарӑмне кӑна мар, Хыпар ҫемйи, Хыпар издательство ҫурчӗ кӑларса тӑракан пӗтӗм хаҫатах питӗ хастар ҫырать, пирӗн чи хастар авторсенчен пӗри. Каларӑм ӗнтӗ, вӑл нумай чух юрату ҫинчен ҫырать. Ҫавӑнпа та Альбина Юрату чӑнласах, чӑннипех Чӑваш юратӑвӗ пулнине ҫирӗплетсе, ӗнентерсе, пичет пуссан, алӑ пуссан ҫирӗплетсе ҫак сертификата памашкӑн сцена ҫине Хыпар издательство ҫурчӗн генеральнӑй директорӗн тӗп редакторӗн ҫумне, Чӑваш хӗрарӑмӗн кураторне Геннадий Аркадьевич Максимова чӗнетпӗр. Мана никам та чуп тумасть. Питӗ тутлӑ. Хыттӑн кӑна ҫупса ҫак сертификата Альбина юратӑва паратпӑр. Хыттӑн ҫупатпӑр. Тӑванӑмӑрсем, паян чӑнах та чаплӑ уяв. Паллах, ҫак сертификата памаллаччӗ тӗп редактор, гендиректор памаллаччӗ Алексей Петрович Леонтьев. Ҫитеймерӗҫ, тӗрӗссипе Хыпартан паян чылай ҫитеймерӗҫ, мӗншӗн тесен паянхи кун тухать Хыпар хаҫат хӑй, Ҫамрӑксен хаҫачӗ тухать, Кил-ҫурт хушма хуҫалӑх хаҫат тухать, Чӑваш тӗнче хаҫат тухать. Паян пӗр куннисенче вӗҫлеҫҫӗ вӗсем ӗҫе. Ҫавӑнпа та пурте килеймерӗҫ, Петрович та килеймерӗ, вӗсем пурте. пурте сире ӑшшӑн саламлама ыйтрӗҫ, ҫав вӑхӑтра чӑваш хӗрарӑмне ҫырӑнма та ыйтрӗҫ. Мӗнле кая юлнӑ ӗнтӗ? Сталин грамоти ятлӑ, пӑртак реклама парса иле, вӑл куратор пулнӑ май. Вот, хальлӗхе пӗрремӗш кӑштах сутмалли паллӑ, питӗ ҫурӑнчӗ кӗнеке лаппинче пулать, ытти ҫӗре хальлӗхе палӑртман. Ҫавна каласшӑн, Альбина юрату пирӗнпе яланах туслӑ, туслӑ ҫыхӑну тытать. Пирӗн пичет ҫуртне килсен мана кӗрсе чуптуса каймасӑр пӗрре те пулман-ха. Ҫак сцена ҫинчен эп те ӑна чуптуам та вара анса каям ҫав хампа та. Ырӑ та каяс пултӑр, лайӑх уяв ирттӗр, малашне те пӗрле тӗл пулмалла, хаҫатсене вуласа савӑнмалла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ну, ҫав ача ҫуратасси пирки ан шутлӑр-ха. Хӗрсем. Кӑна вӑл сӑпайланса кӑна пӑхать, хӑраса ан ӳкӗр. Питӗ сӑпайлӑ пул пирӗн. Эсир вара чӑваш хӗрарӑмне ҫырӑнманнисем, ак ҫак чӑваш хӗрарӑмӗн чи юлашки номерӗнче Альбина юрату пирки ӳкерчӗкӗ кунта. Шалтак ҫак страница пӗтӗмпех Альбина ҫинчен, Альбинӑн вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлеймесӗрех юлтӑмӑр тесе кулянса ан ӳкӗр тархасшӑн. Эпир тӑхтав вӑхӑтӗнче ҫак хаҫата 100 экземпляр пӗтӗмпех зала валеҫсе паратпӑр. Унтан та ытла. Паллах, татах та вӑрттӑнлӑхсем пулаҫҫӗ чӑваш хӗрарӑмӗнче. Татах ан пӑшӑрханӑр, кулянма сӑлтав ҫук. Тӑхтав вӑхӑтӗнче эпир ҫакӑн пек пӗчӗк акци ирттересшӗн. Ҫак юлнӑ пӗрремӗш ҫур ҫуллӑхри виҫӗ уйӑхпа усӑ курса Апрель, май, июнь уйӑхӗ валли чӑваш хӗрарӑмне ҫырӑнса илмешкӗн ҫырӑнтару кунтах йӗркелетпӗр. Ҫавӑнта фойере зал сӗтел пулать, квитанцисем хатӗр. Тархасшӑн юлнӑ виҫӗ уйӑхлӑха чӑваш хӗрарӑмне ҫырӑнма пултаратӑр. Ку ӗнтӗ уявра ҫырӑнни хӑех асӑнмалӑх. Унсӑр пуҫне ҫакӑнта чӑваш хӗрарӑмне ҫырӑннисен хушшинче кайран лотерея вылявӗ ирттеретпӗр. Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫатӑн корреспонденчӗсен калемӗ те ҫивӗч, кӑмӑлӗсем те хӑватлӑ. Вӗсем кашни чӑваш хӗрарӑмӗ пекех ташша-юрра та ӑста. Халӗ маттуртан та маттур хаҫат корреспонденчӗ Ирина Семенова сцена ҫине тухать, хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарать. Хыттӑн-хыттӑн ал ҫупса хавхалантаратпӑр. Мама пӗрле юрламай тата пурте пӗлетпӗр ку юрра. Ҫумӑр ҫӑва, ҫумӑр ҫӑва, ҫумӑр ҫӑвать ман ҫине. Ӳпкететӗп, ӳпкететӗп, ӳпкететӗп савнине. Мӗншӗн-ха савни пӑхмастӑн ман ҫине? Эпӗ йӗпентӗм, йӗпентӗм ҫумӑрпа. Ҫумӑр ҫӑва, ҫумӑр ҫӑва, ҫумӑр ҫӑвать ман ҫине. Ӳпкепентӗм, ӳпкепентӗм, ӳпкепентӗм ҫумӑрпа. Мӗншӗн-ха савни пӑхмастӑн ман ҫине? Эпӗ йӗпентӗм, йӗпентӗм ҫумӑрпа. Мӗншӗн-ха савни пӑхмастӑн ман ҫине? Эпӗ йӗпентӗм, йӗпентӗм ҫумӑрпа. Ҫумӑр ҫуса, ҫумӑр ҫуса, ҫумӑр ҫуса кайрӗ те утрӗ савни, утрӗ савни, утрӗ савни килелле. Мӗншӗн-ха савни пӑхмастӑн ман ҫине? Эпӗ йӗпентӗм, йӗпентӗм ҫумӑрпа. Чупту савни, чупту савни, чупту савни эс мана. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Мӗншӗн-ха савни пӑхмастӑн ман ҫине? Эпӗ юратап, юратап чӗререн. Мӗншӗн-ха савни пӑхмастӑн ман ҫине? Эпӗ юратап, юратап чӗререн. Мӗншӗн-ха савни пӑхмастӑн ман ҫине? Эпӗ юратап, юратап чӗререн. Давай. Пире юратакан хӑнасем килсех тӑраҫҫӗ. Халь акӑ тин ҫеҫ эпӗ сцена хыҫне кайса Олег Кӑйкӑрпа калаҫса илтӗм. Вӑл хӑйпе пӗрле Чӑваш патшалӑх депутатне Евгений Слепова илсе килнӗ. Камсем пӗлмеҫҫӗ, ҫавсене эпӗ пӗр вӑрттӑнлӑха пӗлтеретӗп. Вӑл манӑн аякри тӑван. Паллах ӗнтӗ, ҫавӑн пек ҫӳллӗ вырӑнта, ҫавӑн пек сумлӑ тӑвансем пулни питӗ лайӑх, анчах та эп сире шантарса калатӑп, эпӗ ҫав ырлӑхпа усӑ курмастӑп. Эпӗ хам мӑйлӑ хӗрарӑм. Манӑн ак кунта ларакан юлташсем, вӑйлӑ ҫынсем, вӗсем халӑхран тухнӑ ҫынсем, вӗсем мана кӗнекесем кӑларма пулӑшаҫҫӗ тата ытти ҫӗрте хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Ҫапах та эпӗ патшалӑх канашӗ ӗҫлемест тесе каламастӑп, вӑл та питӗ вӑйлӑ ӗҫлет. Питӗ нумай саккунсем кӑларать. Ҫав саккунсене пурнӑҫласассӑн вара пирӗн чӑнах та пурнӑҫ калама ҫук питӗ ырӑ пулнӑ пулӗччӗ. Ҫав саккунсене пурнӑҫласси камран килет? Пиртен килет. Халӗ вара эпӗ Олег Кӑйкӑра сцена ҫине чӗнетӗп. Ну, карӑмӑра пулсан хамӑрӑнсене. Сӗвене Альбина юрату ҫырнӑ. Пӗрле савӑнатпӑр. Ӑна саламласа тата юратса. Матур. Пиҫҫе хӑварасшӑн манпа пӗрле. Куларанччен никам чуп туманччӗ. Тав сана. Чӑн-чӑн юрату. Турӑҫӑм. Турри панӑ чӑнах та талантне те, ӑстине те. кӑмӑлне те. Вӑл тата тепӗр юрату парни пултӑр. Сӑввине каллех Альбина юрату ҫырнӑ. Килсем часрах. Килсем часрах, эп килсе сана. Килсемччӗ, тутам типсе ҫуркаланса пӗтнӗ ҫӗр. Туту.